Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dulurku di Kediri. Hari ini saya berada di angkringan ngek Jalan Raden Patah. Kita akan mereview warung ini gimana. Ikuti terus video ini. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa dulurku, kita nyoba mampir ngopi di sini di angkringan ngek Jalan Raden Patah, Kota Kediri. Selatan Hotel Grand Surya, perempatan ke kiri sekitar 100 meter. Sekali lagi saya terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.